Double the pride, double the triumph. Subag mamanupay-laing nga aldaw tinapalabas, kalpasan ang nagunod ti Mariano Marcos State University College of Medicine to 100% the passing rate iti physician licensure examination. Pimasamit amin digdi sa nga pulo ket siya managtake iti October 2025 forester licensure examination. Dakalabanag para iti universidad ti perpekto a resulta ti licensure examination, gapot namang ipasimudaag ti dekalidad nga edukasyon nga ipapaay ti universidad. Permi nga maragragsakan kami, daytoy ket naulit manen. Idi last year, naka 100% kami, ken this year, we made it again. Hami nga naragpat digitoy, no awan ti suporta iti MMSU administration, nang nangrunakin ni President namin, si Dr. Virgilio Julius Manzano, ken digitay nalalaing nga mangisursuro iti Department of Forestry, ken digitoy estudyante mi nakapasa. This is a manifestation that truly this institution, MMSU, is a builder of quality foresters in the region. May sa kadagiti sikreto ti Departamento iti Forestry ket iti panangarisit da kadagiti estudyante a manamnam nga agtake iti licensure examination. Aminado met ti din nga day ti pagkurkurangan dagiti foresters saan laing nga ditoy probinsya, ngem ket di ti Cebu ken Pagilian. Nga maragsakan gapot ta makita na iti umad-ado a bilang dagiti estudyante nga interesado ang mga lakadaytoy a kurso. Kunana anasken nga agtalinaed nga interesado dagiti agtutubo, gapot ta isuda ti sumaruno amang taripato ken mangsalwad iti aglawlaw. The forest resources tayo ket isu ti lungs of the earth. So no adu iti kayo tayo, again this would provide us with enough oxygen, and this will also lessen yung mga saksakit nga mapaspasaran tayo. And aside from that, flooding. Bakit nagkukos ng flooding sa atin? Because we are not actually addressing the real problem. And what's the real problem? You have to look at the forest. So if we can address that problem in the forest, then eventually we can also address the problems when it comes to flooding. And we can minimize our investment to flood control projects. Saan man ang nalatak ti kurso a forestry no maidasig kadagiti dumapay a kurso, saan met a mailibak ti importansya na daytoy. Saan laing nga simple a kurso daytoy ken nabaknang iti mabalin nga ipaaya career path para kadagiti lisensyado a foresters. Para kadagiti interesado a mga dal iti forestry, nasken iti determinasyon. Do you love the environment? Do you love the people? Do you love the forest? Do you have the commitment to share your responsibility as a future foresters? And if your answer is yes, then you can be a forester like us. Yung forestry profession, meron siyang multifaceted as a whole kasi meron kaming 4 areas in forestry. We have forest engineering, we have also social forestry and forest governance, forest production management, and of course, forest ecosystem. May sa ni Hazel kadagiti agdamang agad-adal ti forestry iti MMSU. Malaksid nga adagiti panlubok iti kursuna, kunana nga agtultuloy ti panangpili na kadaytoy, aging gana magunod na iti bukod na lisensya, gapot marikna na daytoy tinairanta misyon na. Noon sir, hindi ito yung gusto ko pero as times go by, nare-realize po natin kasi na kailangan na tayo ng nature kasi nakikita nyo naman po ngayon napakainit na, so kailangan po tayo ng nature as an stewards po. Iti baet asang sangwen ti Pagilian digiti na duma-duma panlubok nga adda pa kay naigan ti aglawlaw, nasken a may tag-ay digiti agtutubo a determinado a makatulong iti pannakasalwad iti daytoy. Mark Magdirila, Balitang Solid North.